Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more videos. Let's start. English to Pashto short sentences. Where were we? Mung kumzai wu. Where were we? Mung kumzai wu. How does that sound? Sang darta walaget. How does that sound? Sang darta walaget. Don't nag me, sarrala makhura. Don't nag me, sarrala makhura. I doubt it, zama shak de. I doubt it, zama shak de. Remind me later, rustu rata rayat ka. Remind me later, rustu rata rayat ka. Untie the knot, ghuta kolav ka. Untie the knot, ghuta kolav ka. Don't let go, tlota ma preda. Don't let go, tlota ma preda. She fell ill, haga na joda shwa. She fell ill, haga na joda shwa. I am not in a hurry, za patadai ke nayam. I am not in a hurry, za patadai ke nayam. I fear you, zama stana yarada. I fear you, zama stana yarada. It is thundering, asman glazigi. It's thundering, asman glazigi. It is darkening, pyara kigi. It is darkening, pyara kigi. Be punctual, the waqt paband sha. Be punctual, the waqt paband sha. How disgraceful, sumra daspakwali khabarada. How disgraceful, sumra daspakwali khabarada. What a shame, sumra dasharam khabarada. What a shame, sumra dasharam khabarada. How did you lose, ta sang wabailo. How did you lose, ta sang wabailo. Never mind, his parwa makawa. Never mind, his parwa makawa. Be ready, tayar wusa. Be ready, tayar wusa. Lie down and go to sleep, samla au udasha. Lie down and go to sleep, samla au udasha. Could I go now? Aya zawastlesham. Could I go now? Aya zawastlesham. Let me in, ma danana ratlota preda. Let me in, ma danana ratlota preda. It's brand new, da bilkul nave de. It's brand new, da bilkul nave de. The wind is almost still, hawa takriban banda. The wind is almost still, hawa takriban banda. Why me, za wali. Why me, za wali. You should go there, tala khaltat la pakardi. You should go there, tala khaltat la pakardi. Don't mess my hair, zama vyahta ma uranawa.
Don't mess my hair. زما ویښته ما ورانوه. Shut up the shyness. شرمېدل پرېږدوه. Shut up the shyness. شرمېدل پرېږدوه. Absolutely lie. بالکل دروغ. Absolutely lie. بالکل دروغ. I will take it. زه به دا وسم. I will take it. زه به دا وسم. How much do you yell? ته څومره چغې وهې. How much do you yell? ته څومره چغې وهې. I recognize him. ما هغه وپېژندو. I recognize him. ما هغه وپېژندو. I haven't hidden anything. ما هیڅ پټ نه دي یهي. I haven't hidden anything. ما هیڅ پټ نه دي یهي. Don't interrupt. په منځ کې مه وایه. Don't interrupt. په منځ کې مه وایه. It's getting hotter. ګرمي سیوا کیږي. It's getting hotter. ګرمي سیوا کیږي. It has a feel of its own. د دې خپله یو مزه ده. It has a feel of its own. د دې خپله یو مزه ده. Have it please. دا واخله. Have it please. دا واخله. My cloth has shrunk. زما جامې راغونډې شوې. My cloth has shrunk. زما جامې راغونډې شوې. You will be scolded. تبا ورټلې شي. You will be scolded. تبا ورټلې شي. I overheard you. ما ستا خبرې ډېرې واورېدې. I overheard you. ما ستا خبرې ډېرې واورېدې. Fate has brought us together. قسمت مونږ یو ځای راوستیو. Fate has brought us together. قسمت مونږ یو ځای راوستیو. I was amongst the crowd. زه د ګڼې په منځ کې وم. I was amongst the crowd. زه د ګڼې په منځ کې وم. Mark my words. زما خبرې ولیکه. Mark my words. زما خبرې ولیکه. It may rain today. کېدای شي چې نن باران وشي. It may rain today. کېدای شي چې نن باران وشي. I firmly believe. زما پوره یقین دی. I firmly believe. زما پوره یقین دی. Whom did you ask? تا د چا نه پوښتنه وکړه. Whom did you ask? تا د چا نه پوښتنه وکړه. I will set him right. زه به هغه نیغ کم. I will set him right. زه به هغه نیغ کم. She taunts me. هغه ماته بدې ردې وایي. She taunts me. هغه ماته بدې ردې وایي. Keep mum please. غلی شه. Keep mum please. غلی شه. I will come in jiffy. زه دادې ځم او راځم. I will come in jiffy. زه دادې ځم او راځم. I was about to leave. زه تلو والا وم. I was about to leave. زه تلو والا وم. You are glutton. ته نوسخور یې. You are glutton. ته نوسخور یې.
It is abundantly clear. دا بالکل صفا ده. It is abundantly clear. دا بالکل صفا ده. I am grateful to you. زه ستا شکرګزار یم. I am grateful to you. زه ستا شکرګزار یم. Don't tussle. جګړه مه کوه. Don't tussle. جګړه مه کوه. It's your imagination. دا ستا وهم دی. It's your imagination. دا ستا وهم دی. You will spoil him. تبا هغه خراب کی. You will spoil him. تبا هغه خراب کی. Someone is calling you. څوک تا غواړي. Someone is calling you. څوک تا غواړي. Go straight from here. د دې ځای نه نیغ ځه. Go straight from here. د دې ځای نه نیغ ځه. The food is very spicy. خوراک ډېر مساله‌ناک دی. The food is very spicy. خوراک ډېر مساله‌ناک دی. You sit on this one. ته په دې یو کېنه. You sit on this one. ته په دې یو کېنه. Draw the bolt. کونډه ولګوه. Draw the bolt. کونډه ولګوه. Throw the ball to me. گیند ما طرف ته راتاو کا. Throw the ball to me. گیند ما طرف ته راتاو کا. It is a miracle. دا یو معجزه ده. It is a miracle. دا یو معجزه ده. This is my own idea. دا زما خپل خیال دی. This is my own idea. دا زما خپل خیال دی. Don't go anywhere. هیڅ چرته مه ځه. Don't go anywhere. هیڅ چرته مه ځه. Count the stars. ستوري شمار کا. Count the stars. ستوري شمار کا. Don't guess. اندازه مه لګوه. Don't guess. اندازه مه لګوه. Something else is there. دغلته څه نور څه دي. Something else is there. دغلته څه نور څه دي. There was petrol in the car. په موټر کې پټرول وو. There was petrol in the car. په موټر کې پټرول وو. I will meet you there. زبا تا سره دغلته میلاو شم. I will meet you there. زبا تا سره دغلته میلاو شم. Had she come to the party? آیا هغه پارټۍ له راغلی وه. Had she come to the party? آیا هغه پارټۍ له راغلی وه. That's what she want. هغې خو دا غوښته. That's what she want. هغې خو دا غوښته. Let them get ready. هغوی تیارېدو ته پرېږده. Let them get ready. هغوی تیارېدو ته پرېږده. You used to wake me up. تا به زه پاڅولم. You used to wake me up. تا به زه پاڅولم. Some people beat him. څه خلقو هغه ووهلو. Some people beat him. څه خلقو هغه ووهلو. I have some urgent work. زما څه ضروري کار دی. I have some urgent work. زما څه ضروري کار دی. You will get well soon. ته به زر ټیک شې. You will get well soon.
ته به زر ټیک شې. ډونټ ریګریټ لیټر رستو پیمانه کېږه ما. ډونټ ریګریټ لیټر رستو پیمانه کېږه ما. واچ یور سټیپ لارې ته ګوره. واچ یور سټیپ لارې ته ګوره. ډونټ میک می انډرسټینډ ما پویوه ما. ډونټ میک می انډرسټینډ ما پویوه ما. الی هیز نو لیگس د دروغو خپې نه وي. الی هیز نو لیگس د دروغو خپې نه وي. لیټس آرم ریسل راځه چې پنجه وازمیو. لیټس آرم ریسل راځه چې پنجه وازمیو. ون تھنگ از شور یو خبره خو پخه ده. ون تھنگ از شور یو خبره خو پخه ده. شو یور سکل خپل هنر وښیه. شو یور سکل خپل هنر وښیه. اګری ویت هیم د هغه خبره ومنه. اګری ویت هیم د هغه خبره ومنه. ډز ګوسټ ایگزیسټ آیا پیریان شته. ډز ګوسټ ایگزیسټ آیا پیریان شته. مسټیک از میډ بای هیومن غلطی د انسان نه کیږي. مسټیک از میډ بای هیومن غلطی د انسان نه کیږي. I am getting fear زه یریږم. I am getting fear زه یریږم. لیو ایټ آن می دا پما پریدا. لیو ایټ آن می دا پما پریدا. ډونټ سلیپ ارلی زر ما اوده کېږه. ډونټ سلیپ ارلی زر ما اوده کېږه. هیو هیر کټ ویښته واړه کا. هیو هیر کټ ویښته واړه کا. وای سچ ا هری دومره تادی ولی. وای سچ ا هری دومره تادی ولی. I am getting married زه واده کوم. I am getting married زه واده کوم. It is true دا رښتیا دی. It is true دا رښتیا دی. As you wish چې څنګه ستا خوښوي. As you wish چې څنګه ستا خوښوي. She was happy هغه خوشاله وه. She was happy هغه خوشاله وه. We are with you مونږ ستا سره یو. We are with you مونږ ستا سره یو. Don't think so داسې سوچ مه کوه. Don't think so داسې سوچ مه کوه. Don't hurry تادی مه کوه. Don't hurry تادی مه کوه. Is it so آیا داسې ده. Is it so آیا داسې ده. Who will do this دا به څوک وکړي. Who will do this دا به څوک وکړي. Switch off the lights بتی بند کا. Switch off the lights بتی بند کا. Put on the shoes پایزار پخپو کا. Put on the shoes پایزار پخپو کا. Take a blanket کمبل واغونده. Take a blanket کمبل واغونده. Don't go anywhere هیچ چرته مه ځه. Don't go anywhere هیچ چرته مه ځه. Let me take rest ما آرام ته پریږده. Let me take rest ما آرام ته پریږده. Look at me ما ته وګوره. Look at me ما ته وګوره. Don't beat him
هغه وخه ما. Don't beat him. هغه وخه ما. We laugh. مونږ خاندو. We laugh. مونږ خاندو. You take rest. ته دمه وکه. You take rest. ته دمه وکه. Do one thing. یو کار وکه. Do one thing. یو کار وکه. May I say something now? وزه څه وویم. May I say something now? وزه څه وویم. It happened by mistake. داسې په غلطۍ شوي دي. It happened by mistake. داسې په غلطۍ شوي دي. Won't you go? آیا ته ځې نه. Won't you go? آیا ته ځې نه. Move back. رستو شه. Move back. رستو شه. You are good for nothing. ته د هیڅ کار نه یې. You are good for nothing. ته د هیڅ کار نه یې. Wait for a few years. څه کلونه انتظار وکه. Wait for a few years. څه کلونه انتظار وکه. Don't spit here. دلته متوکه. Don't spit here. دلته متوکه. You will fall down. تبا وغورځېږي. You will fall down. تبا وغورځېږي. Do it. دا وکه. Do it. دا وکه. Keep going ahead. مخې ته تله کوه. Keep going ahead. مخې ته تله کوه. It's common. دا عام خبره ده. It's common. دا عام خبره ده. There is some work. څه کار دی. There is some work. څه کار دی. Go and meet him. لاړ شه او هغه سره میلاو شه. Go and meet him. لاړ شه او هغه سره میلاو شه. Have some water. لږی اوبه وڅښه. Have some water. لږی اوبه وڅښه. What do I do now? وزه څه وکم. What do I do now? وزه څه وکم. Do I go? زه لاړ شم کو. Do I go? زه لاړ شم کو. Let me say this. دی ویلو ته می پریدا. Let me say this. دی ویلو ته می پریدا. People had come. خلق راغلی وو. People had come. خلق راغلی وو. He never went. هغه هیچری نه دی تلی. He never went. هغه هیچری نه دی تلی. You won my heart. تا زما زړه وګټو. You won my heart. تا زما زړه وګټو. Talk with manners. په تمیز خبرې کوه. Talk with manners. په تمیز خبرې کوه. How did you get wet? ته څنګه لوند شوې. How did you get wet? ته څنګه لوند شوې. Just for a short time. بس لږ وخت دپاره. Just for a short time. بس لږ وخت دپاره. Say it to her today. نن هغې ته دا ووایه. Say it to her today. نن هغې ته دا ووایه. Don't lose your temper. غوسه مه کوه. Don't lose your temper. غوسه مه کوه. Tie the knot. غوټه ورکه. Tie the knot. غوټه ورکه. He is so plump. هغه څومره موټه دی. He is so plump. هغه څومره موټه دی. A strain in the foot.
पखपी की पड़क, a strain in the foot, पखपी की पड़क. It took time, दी वक्त वागस्त. It took time, दी वक्त वागस्त. Lift up your hood, खपला दुपट्टा बरका. Lift up your hood, खपला दुपट्टा बरका. Make up your mind, जहन दे जोड़ का. Make up your mind, जहन दे जोड़ का. Don't put it up, टाल मटोल कवल मकवा. Don't put it up, टाल मटोल कवल मकवा. Don't answer back, उल्टा जवाब म वर्कवा. Don't answer back, उल्टा जवाब म वर्कवा. He will feel bad, هغه باندې با بد ولګي. He will feel bad, هغه باندې با بد ولګي. Don't give up, خار ممنا. Don't give up, خار ممنا. Is there any enmity, آیا څه دښمني شته. Is there any enmity, آیا څه دښمني شته. Have trust in me, پما باور وکا. Have trust in me, پما باور وکا. I knew everything, ماتا ټوله پته وا. I knew everything, ماتا ټوله پته وا. Stop shivering first, اول رپیدل بند کا. Stop shivering first, اول رپیدل بند کا. Don't speak ill of him, هغه ته بدې ردې مه وایه. Don't speak ill of him, هغه ته بدې ردې مه وایه. Don't mock him, هغه پورې ټوکې مه کوه. Don't mock him, هغه پورې ټوکې مه کوه. Don't honk, هارن مه وهه. Don't honk, هارن مه وهه. Don't think so much, ډېر سوچ مه کوه. Don't think so much, ډېر سوچ مه کوه. Unclench your fist, خپل موټی کولاو کا. Unclench your fist, خپل موټی کولاو کا. Stay away from me, زما نه لرې اوسه. Stay away from me, زما نه لرې اوسه. Feel a bit shy, لږ شرم وکا. Feel a bit shy, لږ شرم وکا. इसी तरह और वीडियो से बाखबर रहने के लिए हमारा चैनल पश्तो इन 1 सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। मैं जो नई वीडियो अपलोड करूं ताकि आप उससे बाखबर रहे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।